Ayo, kina lagise? How do you feel? See, like Rengma guy, you look like. हंसी का है बोलने के लिए भी शर्म लगता है। Aro etu madam ami la mo the mon vlog hoise da ta aro baba khan laga blessing. Aro sana mota pra dorina maki ke khaule de. Moi bi na mota pabole mon future. Tai bi ahishe. Hi family members, I hope everyone is doing good. Aro aji Isor din bhal man sob ke di kena ahina notun video aro log pa karne Isor ke bishi thanks. Aro aji ase koile apna sob bi jane ase, Mother's Day ase. So itu dunia te ama khan kiman jun ase, nohole bi ama khan kiman jun itu mola humble video sa ase, apna sob ke happy Mother's Day apna ke wish kuri ase. Aro aji laga din ase koile mohan laga ama nohole bi ama ekta tai kinika family ke maintain kure, ta laga kam kinika ase mohan sob jane ase. Aro ta la life toh mohan jane nishina super glue ekta nishina, ta laga heartbeat, ta la heartbeat ase koile ghor te family te he yat na thake ama ta laga life toh etu nishina. So aji laga din ase koile moi mohan laga church update kuri dibo aro mohan service update kuri dibo, and then kina mohan la service ja ase, I will update more. So apna time thakile you can watch our service hour le aro mohan laga journey, mohan laga service hour bi apna bi sabi koina apna ke request kuri ase. Aro if you are new here for the first time in my channel, please subscribe to my channel. Yeah, keep on watching. So this is my hairstyle. Aji toh moi bacha nishina hairstyle tu banai na ase, kile mane bishi gorom ase, and then moi fresh bi napai na ase, toh moi la chuli toh ena kuri dishe. And moi laga gift moi yate pack kuri dishe. So in my capacity moi kiman tahan ke dibo paribo, moi la capacity tahan ke Jisu Krista la naam te tahan ke hand over kuri ase. Aro apna bi etu khan sai thakibi. Yeah, keep on watching again. I'm already church punchi je, etu mohan la beautiful church, old church, pastor office, mohan la office. Yeah. Anu, happy Mother's Day. No, hung ka thang ka sudon danye. Happy Mother's Day. May God bless you. Beautiful decoration. Etu youth khan decoration kurishe, and then see, and then let's see. Lolo is here. Happy Mother's Day. This is our simple decoration. Mi sai thaki na etu mi bishi meaningful banai na ase. Simple but very effective. Aro etu tu mohan la bosti te pai. Etu flower tu mohan la bosti te pai. This is how credit goes to Miss Caroline. Aro moi ekta around, happy Mother's Day. Shuna jochi ben sok loga sendang ko Mother's Day wish dish lata. Shungile nka shor la me Mother's Day chek loga video ka hajus tangu mem. Acha, to ne, ise, shungi nyu ka sholen tong sare tio. Awa ka hung ge wa wa rong ko yo, cha si ro ma do, cha sare chi ko ka. Hung ka hi nyu, na ka hung nyu ka hi nyu. Ako no wa be wur. A ju nyu ka re chi, shi ka re ba ko yu ko lo ge, shungi nyu che no re chi ne, ti si chi jo be, shungi nyu ka ti si si bi. Shungi she, shungi she. Shungi no jo chi ben so no, take take a gung ge hi ha chong ko lo sen da. Aro moi ekta jana pastor ke log pala ase, I'll update more. Anyo! Oh, hey, happy Mother's Day de. Etu aji ama laga din ase. Dunia te kiman ama ase, etu khan sob Isor laga ashirwad tai khan opor te jabo koina prarthana ase. Sob bhal kurina next year te ako etu din pabo karne prarthana kuri thakibo de. Thank you so much. May God bless you too. Aro etia ama khan kunba manu ahibole ase, so jana tahan ke bi happy mother wish kuribo, moikhan ekelogte jana tahan ke happy Mother's Day wish kuribo. Like, dunia te ase koile kunba manu ama khan toh jaise, etu dunia la niyam ase, aro kunba manu toh ama khan toh etia bi jinda ase, hoile bi ja manu bi Isor laga icha, manu sob bi ekdin nohole ekdin toh etu dunia chari na jabole ase. So etu bhabi na mon dukh na kuribi, aro Jisu Krista la naam te apna sob ke wish kuri. Ma, happy Mother's Day. Shuna jochi ben sinye. Ani happy Mother's Day. Tai ase koile Lotha manu ase. So aji to dunia te alag tribe alag alag bi nahi na ase. Happy Mother's Day. Shungna jochi ben sok lo ase nda. Alen se nakri ni da wish na ha. Dang khe happy Mother's Day ma. Happy Mother's Day. Anu, happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day. Nzuni le ale thate ni ya che da anyanyu pyo cho tu le ra anyanyu hu ya tra pe ale tu ma hu da tu na hari. Sida, followed by refreshment. Gile ching hungpan kala kishon ka khonyo gure. Tüküsila. Cha, tsishiki anyune mi husila mirile. Pasha chere kala, pasha kala wong koki, Mary nyu gile, anyu gi tsijong, kure, Mary tano kase tsise. Ala shiriri tsi, anyung gi ko, ra anyung gi nyung ko, ja ale mashi nyung mese kala ho cho, Mary len chuka. Ala shiriri tsi, jo, akami nye nyu dan jo, bing kese tsise. So finally, moikhan church bi khotom hoise, aro etia ase koile moikhan dinner kuri ase. So it's a blessing. Aji laga lunch special food ase koile baba khan prepare kuri kena ama khan ke dise. So here is going on. Bhat toh etia jai ase. So manu bi enjoy kuri ase. Aro baba khan toh ama khan ke special food tahan ke provide kurise. So tahan ke bishi thanks. Si, ring mai zit nishna ase. Hi, kina lagise? Happy Mother's Day. Etu madam aming la mo the mon vlog kurise da ta doro. Tala nam sara cha jina. Sasha. Sasha, happy Mother's Day. Happy Mother's Day kobi na. Apni ama wish kurise na nai? Wish kurise, and then Sep Naga is here. Happy Mother's Day. Wish kuru. Happy Mother's Day. Kina lagise, brother? Sep Naga apni. Channel da lo koi din na. Je, itu food ase koile itu baba khan tahan ke Mother's Day karne olop koi din na. Baba khan laga treat ase aro Sep Naga family. Itu Sep laga ase, moi duri dibo. Tala maki bhat kha ase. Se, tita laga food ase, baba khan to maki khan ke dise. Moi la bhat mota to Mother's Day la nam ba sabi. Aji moi ke free ba bhat khabo. Aro mosa na aro duri na sabi na maki khabole dia ase. Aiya. Brother gift dise. Aiya, thank you so much. Aro dusra cousin khan para bi dise, aro baba khan para bi dise, baba khan para to double. Aro bishi thanks ase baba khan. Thank you so much. Kun kun para. Hosa ase. Iman morom kuri na gift khan dise. Aro specially bhuk lagi thaka time te, bui bui na bhuk lagisile, etu paise, bishi thanks. Blessing ase, baba khan laga blessing. Aro sana mota para dori na maki ke khabole de. Moi bi na mota pabole mon future. So apna khushi olop koi dina. Bishi khushi ase. Aina iman din bhal Mother's Day pahunchise jai kena. So, bishi khushi ase. Aji to brother Monu bi ahina ekelogte church line goise, iman bhal para apni dikhi nai? Tai bi ahise? Tai bi ahise to. Tai bi ahina hallelujah kurina iman bhal para clap khan gana. Thik ase, thank you so much. Aro tala bhat to kha nai moi bi. Si, tahan to. Ama khan to iman moja para khai ase. Baba khan para serve kuri ase de si. Pura baba khan hi ase. Anyo ada, nguk aro happy Mother's Day josh lata. Nagamese ki dawa. Happy Mother's Day laga greetings laga tel sob ki wish kuri ase. Aro ami khan bosti Rami Singh bi manu kun kun jaga te etu Happy Mother's Day laga observe kura ase ami khan bi. Etu nishina ase, enia party kuri kena chotu motu presentation bi kurise aro kha lua laga. Mota khan, mota khan toh etu maiki khan ke, ama khan ke kha lua laga olop khilai kena ase, etia party kuri ase. Etu para etu nishina ami khan eku nathaka manu hoile bi, eneka nishina hoile apni khan dun manu aro communication thik thaka manu toh bishi de eneka laga party dangor kuribo lage koi kena ami khata para etu hi koi di ase. Thank you. Thank you so much, Ada Cheno. Si, tahane pura baba khan ni prepare kuri ase. Aro etu sep la mo bi de bi dore ase. Khai lo, eku nohoi. Eku nohoi. Khai lo na aro apni lo na. Brother Mono, first time Mother's Day celebrate kuri ase, jana aro brother Mono ke log pabo. Si, Rengma exit ahina ase. Oi, hi brother Mono. Like Rengma. Iman dhuniya gan gaise. Ayo, kina lagise? How do you feel? See, like Rengma, Rengma guy, you look like very handsome. So how do you feel? Kina lagise ete Mohala bosti te thakina? And very down to earth people. बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मेरा इंग्लिश इतना भंगा सिंगा है, बोलने के लिए भी शर्म लगता है। Aro? बहुत अच्छा लगिसे। बहुत, बहुत अच्छा lagise. And your mom is very much cool. Oh, thank you so much. Aro pastor. Your mom is going viral in Insta. Is it? Did you took my mom video? Yes, I will show you. You want to see? Dinosaurs want to see, okay. Ama to tala. Your mom is going famous. Viral in social media. Really? Yes. Oh, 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 oh. My mom. Aisho, aisho. How many people are watching? We are so going to see 1 lakh. Wow, 50,000. 1,50,000. Thank you so much. No problem. Really, thank you so much for shooting my mom. Welcome. And thank you so much for coming to our church too. You look like very handsome. Yeah. And I want. So, tahan eta to khutum hoise. It's already done. Tada baba khan loi leftover hoina ase. Sala, thank you so much. Talaga wife to mahalaga speaker thaise aji Mother's Day laga. So thank you so much for coming. And here is your beautiful ladies, and here is my daddy. Batu yate ase. Picture is going on with brother Mono, with Nepali girl. Oh my God. Done. So finally, photo click khutum hoise and brother Mono to maybe our last. So thank you so much, brother Mono. Welcome, welcome. Thank you so much for click. Yeah, words cannot express. Say bye. Asin, bye. Bye. Let's go. This is the gift. Two rubber ase. This is one. Let me show you. See, it's 80 piece. So, ni bosti thaka manu ase koile 80% nohoi lebi etu loise. So beautiful and even sundar sundar para banai dise. And this one. Etu toh moi la capacity te di ase, moi kiman afford kuribo pare, moi eni tangi etu tu ulaise. So it's a simple gift. Etu simple gift ase, see, color etu shasha level. Tahan man bhal para banai dise. Juwali mo. Don't touch, okay? Your hand is dirty, I think. Bisha. Don't touch, okay? So this is the one. White color bi ase. Man bhal para banaise. And then this is more than 80 plus. Aro etu para cover kuri ase moi jun. The 80 plus. So, moi red kuri dise. Yes, I already. Moi la capacity te moi etu arrange kurina ase, etu tu 80 piece, more than 80 piece na rakhina ase. So,